Helo blant, y tro yma fi'n mynd i ddarllen Cled y Cwmwl Unig. Beth am i ni gael picnic? Hwrê! Syniad da! Mae'n ddiwrnod perffaith. Wel, roedd yn berffaith nes I Cled ymddangos. Yn anffodus, doedd neb byth yn falch o weld Cled druan. Roedd e wastad yn cael y bai am ddyfetha hwyl pawb. Hoffwn I edrych I lawr ar y byd a gweld rhywun yn gwenu, meddai Cled yn drist. Ond roedd e'n gwybod yn iawn beth oedd ar feddwl pawb. Dos I ffwrdd, Cled, does neb dy eisiau di yma. Felly, dyna'n union be wnaeth e. Crwydrodd Cled yn bell I ffwrdd I chwilio am rywun oedd yn gwenu'n hapus. Bu'n hofran dros y caeau, yr afonydd a'r pontydd. Dros bentrefi bach a dinasoedd mawr. Ac ymhell dros y môr hefyd. Wrth I Cled hofran dros y dŵr, roedd e'n tyfu'n fwy, ac yn fwy, ac yn fwy fyth. O'r diwedd, daeth Cled I wlad newydd. Roedd y ddaear yn ferwedig o boeth. Ond, wrth I Cled symud yn araf ar draws yr awyr, roedd ei gysgod anferth yn oeri'r ddaear oddi tano. Diolch I ti, Cled, gwaeddodd pawb. Mae'r cysgod yn hyfryd. Roedd Cled yn teimlo mor hapus nes iddo ddechrau crio. Ond nid dagrau trist, ond dagrau mawr, mawr o hapusrwydd. Ac wrth I ddagrau Cled wlychu'r ddaear, dechreuodd popeth wenu. Dyma Mr Llew hapus ar y diwedd. A dyna'r cyfan roedd Cled wedi ei ddymuno erioed. Gallu edrych I lawr ar y byd a gweld pawb yn gwenu'n hapus. A dyna ni. Diwedd y stori. Hwyl fawr!